et tibi ministrare, et supplices deprecamur, ut corporis et sanguinis Christi participes, a Spiritu Sancto congregemur in unum. Sacquadare, Domine, quaesie tue toto orbe diffuse, ut eami caritate perfecias, una cum Papa nostro Francisco, et Episcopo nostro Petro, Episcopo Aldo, et universo quaerum. Memento etiam fratrum nostrorum qui in spe resurrectionis dormierunt. Omniumque in tua miseratione defunctorum, et eos in lumen vultus tui admitte. Omnium nostrum, quesumus miserere, ut cum beata Dei genetrice, Vergine Maria, cum beato Joseph, eius sponso, beatis apostolis, et omnibus sanctis, qui tibi a saeculo placuerunt, eterne vitae moreamur esse consortes, et te laudemus et glorificemus per filium tuum, Iesum Christum. Per ipsum et cum ipso et in ipso, est tibi Deo Patri Omnipotenti, in unitate Spiritu Sancti, omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Amen. Siamo i figli.